Пирӗн тӑрӑхра та вӑрмана пӗтерекен хурт-кӑпшанкӑ тӗл пулма пултарать. Хырпа чӑрӑша тапӑнакан икӗ тӗрлӗ усач тата пурҫӑн лӗпӗшӗ. Раҫҫей ял хуҫалӑх надзорӗнчи специалистсем вӗсем ӗрчесе каясран сыхӑ тӑраҫҫӗ. Алена Артемкина каласа кӑтартать. Ҫулла вӑрманта хурт-кӑпшанкӑ йышлӑ. Вӗсен шутӗнче йывӑҫсене сиен кӳрекеннисем те пур. Раҫҫейре вӗсен 200-е яхӑн тӗсне палӑртнӑ пулсан, Чӑваш Енре хыра тата чӑрӑша пӗтерекен икӗ тӗрлӗ хура усач тӗл пулать. Вӗсем лӑсӑллӑ йывӑҫсен хуппине кӑшлаҫҫӗ. Ҫавна пула вӑл хӑвӑрт хӑрать. Вӑрман пӗтме пултарать. Ӗрчесе кайнӑ усал хурт-кӑпшанкӑна тӗп тума ҫӑмӑл мар. Ҫавӑнпа ҫу пуҫламӑшӗнче Раҫҫей ял хуҫалӑх надзорӗнчи специалистсем тӗрӗслев ирттереҫҫӗ. Йывӑҫсем ҫине ятарлӑ капкӑнсем ҫакаҫҫӗ. Хурт-кӑпшанкӑсен ҫак лавушка патне вӗҫсе килеҫ те, ҫавна кӗрсе ӳкеҫ. Каялла вӗсен тухаймасть. Хурт-кӑпшанкӑсен вӗҫсе килччӗр тесе эпир ҫак лавушкӑсене феромон ҫакатпӑр. Пӗчӗк хутаҫри феромон шӑршине хурт-кӑпшанкӑ аякран туять. 200 гектар лаптӑка пӗр капкӑн вырнаҫтараҫҫӗ. Вӗсем кунта 30-40 кун ҫакӑнса тӑраҫҫӗ. Серепене лекнисене кашни 10 кунра тӗрӗслеҫҫӗ. Ятарласа лабораторисенче тӗпчеҫ. Пирӗн Хусана илсе каяҫҫӗ ӑна. Хамӑр патра та пирӗн лаборатори пур. Иккӗленӳсем пулсан хамӑр патра тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн Хусантине Хусана ӑсатаҫ. Сӑмах май, ҫынсем хӑйсем те пирӗн патне иккӗленӳллӗ, темле паллӑ мар хурт-кӑпшанкӑ курсан килсе пама пултараҫҫӗ, тухма пултараҫҫӗ, тӗрӗслеттерме пултараҫҫӗ. Енчен те ку е вӑл лаптӑкра йывӑҫсене тапӑнакан хурт-кӑпшанка асӑрхасан, вӗсене хирӗҫ кӗрешме пуҫлаҫҫӗ. Вӑрмана 3 ҫуллӑха карантина хупаҫҫӗ. Ҫак тапхӑрта унта ӳсекен йывӑҫсене касса тиесе тухма юрамасть. Паянхи куна илсен, пирӗн Канаш районӗнче, Вӑрнар районӗнче тата Шӑмӑршӑ районӗнче сӑтӑрҫӑсем пуррипе фитосанитари зонисем туса хунӑ, фитосанитари карантин зонисем туса хунӑ. Тепре чухне капкӑнсене киревсӗр ҫынсем ҫӗмӗреҫҫӗ. Ҫакӑ специалистсен ӗҫне чӑрмав кӳрет. Вӑрмана ҫӳреме юратакансене, кӑмпа татма каякансене чӗнсе калас килет. Ан тӗкӗнӗр вӗсене. Вӗсемшӗн, пирӗншӗн вӗсем питӗ пӗлтерӗшлӗ. Вӗсем вӑрманпа, вӑрмана сыхлассипе, ӳсен-тӑрана сыхлассипе ҫыхӑннӑ. Йӑлӑмри вӑрманта 2001 ҫулта пурҫӑн лӗпӗшне асӑрханӑ. Вӗсене ӗрчеме паман, тӗп тунӑ. Сӑмах май, йывӑҫсене пӗтерекенсене тупас тесе ҫулсерен ятарлӑ ӗҫ-пуҫ ирттереҫҫӗ. Россельхознадзор специалисчӗсем пур районти вӑрманта та ҫакнашкал тӗрӗслевсем йӗркелеҫҫӗ. Сӑмахран, Йӑлӑмра иртнӗ 6 ҫулта сиен кӳрекен хурт-кӑпшанкӑсене тупса палӑртман. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Никита Углев.